I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, Lukáš! Máme málo času. Dobrý deň. Dobrý deň. Už teraz nestíhame. Máme milión pragmatických záležitostí. Vršanský, zruš to, splatni to, vyhoď ten mobilom z okna, nech ho nevidím. Dobre, už tu není. Kvašaj, MP! Prepačte, jedla som pizzu. MP pizza. MP jedlo. MP pitie. Keď ja rozprávam, ty len dýcháš. A buď rád, že môžeš vôbec dýchať. Prepačte, že meškám. Vráť sa a príď naspäť, keď budete všetci chalani. Dobrý. Príďte tam. Prepáčte, že meškáme, boli sme na telesnej. Na to nezaujíma, maturujete zo slovenčiny alebo zo telesnej výchovy? Všetci máte MPčka. Kto napísal Fausta? Shakespeare. Zabite ho niekto. Nemal by niekto pero? Bola úloha? Čo, bola úloha? No hej, ja ju mám, ale máme celú zle. To je jedno, dajte sem. Počúmať, učil si sa na test? Čo dnes je test? Hlavné mesto Portugalska? Lisabon. No, Leluska, daj sem ten ťahák. Aký ťahák? No ten, ktorý máš v ruke. Ja už nemám. Prepáčte, že meškám, zaspal som. Prepačte, že meškám, bola zápcha. Dobrý, prepáčte, že meškám, zaspal som. Zora, k tabuli. Volajte ma Zorka. Zora, k tabuli. Der Mann ist auf dem Weg von Scarborough zum Flughafen von Manchester vermutlich eingeschlafen und dann vom Sitz unter der Tisch gerutscht. Môžeme. Čo, učil si sa na test? Čo dnes je test? Ešte raz. Dobre, to bolo zlé. Trošku viacej emócie. Počuj, učil si sa na test? Čo dnes je test? Počuj, učil si sa na test? Čo dnes je test? Počuj, učil si sa na test? Čo dnes je test? Počuj, Maťo, učil si sa na test? Čo dnes je test? Ja neviem, ale to je proste, lebo ty, že vždycky to robíme automaticky. Ale máme, že to... Nie. Môžeme? Počuj, učil si sa na test? Čo dnes je test? Počuj, Maťo, učil si sa na test? Čo dnes je test? Niečo tam nezostrihame z toho, čo sme už Máš to ešte raz. Dobre. Počuj, Maťo, učil si sa na test?
Bloopers na konci. Zora k tabuli. Volajte ma Zorka. Ešte raz, lebo... Zruš to! MP jedlo? MP jedlo, MP pitie. Upratovačka, že či nemôže. Môžeme? Nie, nemôžete. Počkaj, dobre, dobre. Prepačte, že meškám. No. Dobre. Hlavné mesto Lisabonu. Čo? Nie.